warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala rasulihil kiram wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Wa qala Allah Ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ma asabaka min hasanatin fa minallah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim. Para panitia dan pengurus masjid, ibu-ibu majelis taklim, hadirin hadirat, Bapak Presiden, semuanya, seluruhnya saya hormati. Memuariki pada jamaah untuk hormati dan diadam berkumpul pengalatan. Alhamdulillah, sikira-kira iyanaro aga sipato nennia sitinaja pada ikuata ri laleng iye wettu. Rimunri pada purana ipapole kewajibatta, iyanaritu sempajang magaribi. Nasibawai berjama. Nainappa insyaallah ditambah-tambahi siamala. Napetudang-tudang situlung mattajeng wettu sempajang mangoloe. Iyanaritu sempajang isya tamakki insyaallah. Pamase nennia pabbere paddangengnge parellu illau ri Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi napannennungengngi ri lalenna ati. Iyanaritu annennungeng ri tujunna riasengnge deceng. Apa secara sunnatullah, iyaro pada atitta nonroe pettu, nonroe hidayah, mettu muttama iyaro agamae. Makkedai pangulutta Imam Al-Ghazali, yazidu wa yanqus. Mettu muttama, iyarega kadang-kadang mecengngi, kadang-kadang nonnong. Yeko engka muna pannennungeng Puang Allah Ta'ala iyaro pammasena, mamuare insyaallah yang tertipu karena Puang Allah Ta'ala na mallaku-laku ri. Gangkanna narekko naratteki pada accotta matu natu mangolo ri Puang Allah Ta'ala, mattengngaki pigau deceng. Napatokkongngi Puang Allah Ta'ala sibawa tau deceng. Gangkanna cappa-cappa'na pada perjalananta, iyanaritu natarota Puang Allah Ta'ala ri onronna tau deceng, iyanaritu ri laleng suruga. Jadi mappakkulle sitongeng-tongenna to, ya, laleng-laleng, onrong-onrong melo ijokkai. Ipabbiasa aleta jama deceng, gangkanna mateki naccappuri deceng, kemudian napasitokkongngi sibawa tau decengnge, nataroki ri onronna tau deceng, iyanaritu ri laleng suruga. Na iyakiya to masalah berikut karena Puang Allah Ta'ala, tau rialangi pammase, runtu-runtu pallebireng bangsana iyaro, iyanaritu ri sesena pa to mallaku-lakue. Jadi, de' nawedding iyaro manginni, kadang-kadang kabahasa makkeda magaji naipang saladde manale, jassiammenna liweng suruga. Ya, biasa engkalinga engka po bahasa, iyaro bahasana. Iya, iya ko wedding makkeda, tau engka biasa kuada iyaro ade, ya tau macapa. Tau macapa, apa namu ata malongi suruga, iya ko jenne pammasena Puang Allah Ta'ala belum tentu tong. Apalagi mana rekko melo ki liweng. Samanna ha teman-teman, iyaro aleta, deceng masawore ijama, samanna ha natarima, ijami natarima maneng Puang Allah Ta'ala. Padahal de' tu mutalebbi tongkerang ri Puang Allah Ta'ala tu sitongeng-tongenna gaga jaminan ri seddie tau. Maka ri sininna iyaro deceng najamai natarima Puang Allah Ta'ala. Cuma nalorani agamata to mallaku-laku. Iya. Ina tu nakkeda Gurutta Mali almarhum, aja ambo mujama, iya, tania deceng. Iya. Namuni mabiccu mana, jadiang mana poro deceng mabiccu, e monro pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya, Pak, iya ko engka amalatta, engka decetta natarima Puang Allah Ta'ala, mo mabiccu. Wedding jaji ro nassabari na dipessuruga tau. Ya. Tapi narekko to biasanya tigo deceng. Kemudian de' nalise suruga lebbi-lebbi pa tu maccapa-capa ri deceng. Ya, pakkero teman-teman di konferensi Puang Allah Ta'ala laona mamaja. Ah, iyena kadang-kadang de' disadari. Ri wettu laletta pammasena Puang Allah Ta'ala, jamai iyaro, iya-iyanna napparentangngi Puang Allah Ta'ala ri seseta, biasa de' nisukkuruki. Ya. Sehingga kadang-kadang de' natambai Puang Allah Ta'ala ro pangelorengnge, pakkullengnge untuk tambai iyanaritu deceng ri jamaiye. Bahkan iya boleh juga semua talebbi itu, karena mesti Puang Allah Ta'ala. Kadang-kadang engka tau mattappo-tappo iyaro batena papole yasengnge deceng. Iye ko tappo pole iyaro temmaka-makai, wah, namoje paimeng na betta tottang situ. Napasitolo-tolo masigi, pengajiangnge kurai engka to, pengajiangnge messang engka to, callaccu engka to, pengajiangnge lopongkoda engka to, massafari engka memang. Tapi kadang-kadang tu terlebih tu karena masih Puang Allah Ta'ala, narekko pole siro kabar temmaka-makai, wah, namo diri jamaah iyaro, gangkaro lima wettu. Akhirnya pengajian lo dari masjid ke masjid kadang-kadang, namo diri jamaah, di wettu di bolana, ubah panas, begitu bulu-bulu matanya. Padahal tu terlebih tu karena masih Puang Allah Ta'ala. Narekko sing kemudian iro paringaratta ro makkada, sininna deceng iro rijamaiye. De' sise-sise gaga alisungenna lao ri Puang Allah Ta'ala, de' sininna sikalise banna lisumui lao ri sesena to sido ero decengnge, sitongeng-tongenna de'na tu gaga to maccapa-capa. Iya, bangsana acara bangsana iye. Setiap malam Senin yang kita lakukan di surau ini, tapi demo hati itu ero madeceng pahatta makkada nigi-nigi jokkai seddie majelis ilmu magguru seddi ayat, mappada lona khairul laka min an tusalliya mi'ata rak'atin. Mappada lona iye pasettongi sempajang sunna 100 rakaat. Iya. Iye ko aju tamunna seddi onrong, sempat nagguru seddi bab paddissengeng ilmu, nakkabara tettosi ero paddissengeng, nengkalinga iyare kareba ro sempat makkamalaseng namate, khairul laka min an tusalliya alfa rak'atin. Matane inaiya timbanganna sempajang sunna'na tauwe 1000 rakaat. Ah, makanya tu kalau pikir kira-kira Puang Allah Ta'ala, iya kemarin kalinya tu itu tongeng-tongenna iyaro rampe paddissengeng agama, iya maballo de'na gaga kegiatan lain. De'na gaga sempajang sunna, de'na gaga yasengnge sikkiri, de'na gaga yasengnge angajingeng, de'na gaga. Pokokna, pakkasianna ro aringkalinganna tadi paddissengengnge, iyanaritu addassudangengnge, accumanni, iyanaritu ri ayat nennia hadis yengkalingae. Ah, pakkoro to talebbi ko karena Puang Allah Ta'ala, ri serena to pahami. Narekko, iya mo yakkatenningnge, ya, de'gaga to melo mattappu-tappu ero. Tapi dimu pattama ri lalenna atitta, kemudian ditaruh ri lalenna onrong kaminang makessingnge, nainappa sinawa-nawai. Ya, jadi de' tu biasa na marigaga sapa iya ko naratti suwenni Senin, idi ko suraiye. Makkeda bahasata, makkeda to melo tu massempajang sunna 100 rakanna. Ah, apa. Iyarega ko to melo tu massempajang sunna 1000 rakanna, supaya tassela'i tau. Makkeda magi tu mega rasa melo tu sempajang sunna. Dei, usuda-sudangi matti, manne maringkalinga, nengkai pole aku, di mana ayat, iyarega sisi bab paddissengeng. Ya. Tapi narekko de'ni paham iyaro, narekko narapi si wenni Senin, itu biasa tauwe tappa samanna mapale nyawa. Wenni Senin itu. Tudang si, sombong si, itu masih. Akhirnya semua terlebih pembicara masih Puang Allah Ta'ala. Bangsana ini kadang-kadang, ya, iyaro batena papole iyaro decengnge, biasa napasilengengngi ro onrong-onrong, onrong-onrong laingnge ro, ya. Karena tidak menutup kemungkinan. Dan begitulah sebenarnya di dalam agama, makkeda, alebbirenna seddi deceng najama tauwe, pertama, alebbirenna wettunna. Yang kedua, alebbirenna onronna. Ya, malebbi seddi amala, pertama nasaba alebbirenna wettunna. Yang kedua, alebbirenna onronna. Yang ketiga, alebbirenna sejamai iro decengnge. Contoh, lalenna tassessoe, dalam 24 jam, engka memeng toi ro wettu nataro Puang Allah Ta'ala, jadi sisalaha nilainna barakka'na deceng ijamai ri lalenna iyaro wettu dibandingkan wettu-wettu laingnge dalam 24 jam. Kumagi iyaro wettue, iyanaritu di 2/3 malam, jam 1, jam 2, tengnga benni. Sisala mettoha timbanganna sempajanna amala'na seddie tau ri tette 1, tette 2 tengnga benni dibandingkan wettu-wettu laingnge dalam 24 jam. Lalenna tassesso. Kemudian ri lalenna tassiminggue, engka memeng tono nataro Puang Allah Ta'ala seddi esso, ini matane mettoha barakka nennia deceng naruntu'e ri sesena to papole decengnge ri lalenna esso dibandingkan esso-esso laingnge. Iya kumagai? Ya, esso Jumat. Sisala iyaro barakka'na nennia deceng najamai tauwe ri essona Juma dibandingkan hari-hari yang lain. Iya, iya, ko magi nattama waktu Juma, makkeda anre gurutta Imam Al-Ghazali, mappammula essona Kammisi, purana massempajang assara tauwe, tama itu iyanaritu wenni Juma. Lettu pajanna esso Juma, purata massempajang assara. Sehingga naloraki anre gurutta Imam Al-Ghazali, mappammula essona Kammisi, purana massempajang assara tauwe, nalorani ipamegai amala'e nennia pakkasiwiangnge, koittopa paddoangengnge ri lalenna ero wettue. Apa yauma taqumus sa'ah, engka memeng to seddi wettu nataro Puang Allah Ta'ala ri lalenna iyaro wenni nennia essona Juma, nigi-nigi mello doa, maladde matane timbangenna paddoangenna. De'ni nalatte-latte Nabitta makkeda, wenninna ga Juma napakkedori ero haddese'e, elena ga Juma, yarega tangassona Juma, atau aroena Juma. De' nalatte-latte Nabitta magai, nasaba naloratta agamata mappammula tamana wenni Juma, lettu esso Juma cappa'na ro purana massempajang assara tauwe, naipamegai paddoangengnge nennia amala'e. Makkotoparo to matoppiki lalenna tassulengnge. Engka memeng to iyaro wettu, ede sisalaha, deceng ijamai. Ye. Dibandingkan wettu-wettu laingnge lalenna tassulengnge. Ye, ko mage to malebbiku, iyanaritu ri 13 ompona, 14 ompona, nennia 15 ompona. Tapi tu engka puasa ri tujunna iye tellue esso. 13 ompona, 14 ompona, 15 ompona, disunnakeng tauwe mappuasa ri lalenna iro wettue, riasengngi as-saumul abyad, puasa pute asenna. Masahurna jama Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian lalenna sitaungnge, tidak menutup kemungkinan dengan televisi, ya, tanpa dipungkiri makkeda engka memeng to iyaro uleng nataro Puang Allah Ta'ala, ini malebbiha amala'e pakkasiwiangnge, nennia barakka'na paddoangengnge ijama dibandingkan uleng-uleng laingnge. Ya, kumaga iyaro ulengnge? Ya, pada uleng riolo. Ya, pada kurang siganduku. Uleng Ramalang, amasena Puang Allah Ta'ala. Nah, mappakkono latte-latte agamae makkeda, malebbi tu seddi amala nasaba wettunna. Yang kedua nasaba onronna. Iya. Engka memeng to iyaro onrong tu malebbiku karena masih Puang Allah Ta'ala. Ini sisalaha angke'na pakkasiwiatta, ko ijama ri lalenna iyaro onrong dibandingkan onrong-onrong laingnge. Ya, bahkan sempajangnge. Iya. Iyatu sempajangnge, wedding matokki massempajang ko bolae. Wedding matokki massempajang ko masiji. Tapi nasaba alebbirenna onronna, onrongnge ri masiji'e, sehingga napallebbi-lebbi Puang Allah Ta'ala to engke patettong sempajang ri masiji'e. Iya, siaga lebbi-lebbingenna? Masahora ini kalina, iyanaritu 27 derajat kaminang cedde. Dikali siaga egana to massempajang ri lalenna onrongnge. Wedding jaji patanraka matu sempajang lorota ko masiji'e, patanraka matu sempajang lorota ko bolae, tapi nasaba malebbi onronna ko masiji'e massempajang tau, matana setimbang sempajangta. Apa kau berkata? Sempajatta umpama ri masijitta, ri kampongnge. Sitanai iyaro tane'na timbanganna sempajanna tauwe ko Masjidil Haram. Iya. Magi, alebbirenna onronna. Iye ko duanrakang sempajatta to talebbiku. Ri la masijitta umpama ri sidatte bolae ri kampotta. Napallebbi ke 27 kaminang mariawa. Iye tosi ko massempajang tau ko Masjidil Haram nasaba alebbirenna toha onronna. Wekka siratu pasebbu massempajang tauwe ri onrong-onrong laing. Wekka siratu sebbu. Pura ureke-reke nyeri siratu sebbu, Bapak Ibu. Iye ko wekka lima ki massempajang siwenni berarti lebbi pa 50 taung. Ya, sisa massempajang tauwe ko mero Masjidil Haram, lebbi pa 50 taung massempajang tauwe ko Toddangangi, narekko wekka lima massempajang siwenni. Lebbi pa 50 taung. Iye ko wekka lima tauwe massempajang ko mero, yarega sessu siwenni bawang massempajang tauwe ko mero, berarti 200 pa taunna massempajang tauwe ko kamponna, matana mopi timbanganna sempajanna ko mage, ele malebbi metto ha onronna. Apa to tau talebbi ko engka Mesir pa. Mati tu kapang mega tau. Iye ko pole ni Mekah, haji togi, umrah togi, biasa istirahat massempajang. Apa nasabini kapang matana-tana ro timbanganna sempajanna. Biasa ko jokki boccingnge, ya, nasoloreng sempajang lorona sibawa assara'na. Itanai matu, makkeda magi engka capa-capa ko sempajangnge, natukurengki na upajinnai aleku, menre Mekah, pole tona umrah, makkoli-koli. Jadi namo mugalicua alemu massempajang ko kampong muni pole, pole, koro sinabbe tu je, pappada-pada tu tana'na sempajang tu. Ye bangsana itu salah paham, macam macam terlebih secara mikir pengalatan. Tau salah paham, perlu dipallempu iyaro pahanna. Tapi sementara itu, iye ko ijamani seddi deceng ri wettu nonroiye tari Puang Allah Ta'ala pallebbireng. Kemudian ijama toni ro decengnge ri onrong nataroi Puang Allah Ta'ala taro pallebbireng, bukan berarti makkeda ri onrong-onrong laingnge, ri wettu-wettu laingnge, ya weddingngi macca-macca. Iye ko mappakko pahanna tauwe, ya, iyatu biasa terbatas wettunna, terbatas onronna jamai seddi. Ayo ni makkukku. Ayo ni makkukku. Yalani data ko terlebih itu, dennengnge iyaro pada teppu'na tauwe. Wettunna tama uleng Ramalang. Pada manenni teppu'na ri uleng-uleng laingnge. Ya, saya berani mengatakan masyarakat tabbolo-bolo barakka pole ri laingnge. Apa iya ku uleng Ramalang ini teppu, kuah, namoje artis biasae. Makkitangi kalefa'na majjilbab to. Tah, tah. Lebbi pa, iya ku Ramalang ini ya. Tapi ipupurani malleppe tauwe, naleppeni ta ero jilbabna. Iya. Mabbusang-busangi dari ko televisi. Iya, artis waseng artis. Iye ko bennengngi ruana masigi'na sellengnge, mappada maneng ruana wettunna tama Ramalang. Iye, mesti nabuttai barakkai Puang Allah Ta'ala pole lino nennia pole ri tanae. Apa iye ko melo ita tau masalebbiku, masigi-masigi'na tau biasa iya Ramalang, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iya manakko pole tau berjamaah subuh. Oh, terus pagita tinro-tinro. Iye, lesu pole masigi. Iye. Sisenna matu pole malleppe tauwe. Allah, iya tomi ro biasa tama masigi tama. Iye. Bahkan ko metto kabar suri-suri. Samanna iya mana sempajang ko Ramalang. Iye, degaga musere mappakko degaga. Samanna mutama mappakko. Iya, iya, ko purani malleppe, tau ero kapang pakeang sempajanna naleppe toni, kapang. Iya. Pakeang sempajanna naleppe ni, sujjadanna naleppe ni, lipa'na naleppe ni, pakeang tontong pona, nappa nataro ko lamarie. Nulle kapang nasidak toni ro pakeanna, makkeda selamat tinggal wahai pakeang, insya Allah ramalakkengekki nasukiruntu. Ah, wedding kapang, kapang toni taro, pakkuaro, Pak, samanna seddi. Purani ke malleppe, tau de nampa bacanna, melo ni ke masjid. Iya. Apa kuro? Ita. Jujur kita mengatakan demikian. Padahal kalau kita masih Puang Allah Ta'ala, iya ko melo mengkalinga bicarana gurutta makkeda, iya ko melo ko mintai to berhasil pancaji. Iyaregga malai alebbirenna uleng Ramalang nasaba wettunna toppa pole deceng ri lalenna iyaro onrongnge. Ita matu narekko messu pole uleng Ramalang. Narekko mallaku-laku iyaregga napatterru iyaro deceng masahore najama ri lalenna uleng Ramalang, to berhasil itu. Tapi narekko engka to napappettunni alena jama deceng, iye ko wettunna pole Ramalang, berarti kurang berhasil itu tauwe. De'to nagaga, tapi kurang berhasil. Ah, berarti narekko meloki mappakkoro, pakkutana tauwe, megangngi kurang berhasil daripada to berhasil. Iya, makkoro to kalau itu bangsa kada iko masjid tayo kapan ni lena dua jiji, tellu jiji, ya, sunna Ramalang. Ya, maksudnya Puang Allah Ta'ala makkuku, jadi ini jaga rombonganna kapang, Pak Haji Mazda. Kalau kamu makurang-kurang, itu bukan Tuhan. Awe itu kalau di karena Puang Allah Ta'ala. Padahal engkaro deceng, tijama ri uleng Ramalang, nalorai patteru, anre gurutta. Bahkan sisompu mettoha naseng Nabitta. Deceng engkai jama ri uleng Ramalang ri lalenna, iya uleng tentang. Iya. Agero, pertama termasuk puasa. Iko mappuasa ri uleng Ramalang, iya, kata uleng engka matu puasa. Engka matu puasa malebbi jama. Jadi ko malebbi ki mappuasa uleng Ramalang, iya uleng kan engka tau puasa malebbi jama. Bahkan situppungngi sibawa alebbirenna puasa Ramalang. Aga ro tau talebbiku, iyaro biasana burena tajama. Iyanaritu puasa Sawwaleng. Iya. Mamuare insya Allah, saya mengenai onrongnge, selesai maneng puasa Sawwalenna. Ibu? Selesai maneng puasa Sawwalenna? Selesai maneng? Alhamdulillah, selesai maneng desa. Iyaro desa na selesai, 200 menit itu, 200 menit. Iya. Baja mani, masangani. Iya. Onna 28 umpona. Baja 28 umpona. Sangadi 30 umpona. Apa iya ulengnge insya Allah 10 umpona. Apa biasa udah Ramalang kan 28 umpona. Berarti iya ulengnge 30. Biasanya narekko ilmu falak, hitung-hitungan demikian. Berarti iyaro 300 meni puasa Sawwalenna pada salama. Yang magenna tu, 300 meni pertama puasa Sawwalenna. Iya, nanti itu teman-teman itu, karena mikir Puang Allah Ta'ala, pengurutta Aisyah, iko pengurutta Aisyah, mana ada masih. Narekko pura malleppe tauwe, tama uleng Sawwaleng, pertama najama pengurutta Aisyah, kallana loro najama. Iya, kallana. Pengurutta Aisyah. Nappa mappuasa Sawwaleng. Iya. Magi napajjolo kallana pengurutta Aisyah, nasaba napajjolo toi parellue. Napajjolo matoha parellue. Iya, nassitorengngi depa naleppe iyaro nawaja kallana naparellu, berarti ko matei maccinrengngi, napammanareng inra padimonrinna. Ah, nainappa najama pengurutta Aisyah puasa Sawwalengnge. Iya, berarti sama tiga. Iya, mua ini sama talebbiku, nasaba nappalaloang mua to panritata pappikkie makkada dena marigaga dipajjolo puasa Sawwaletta. Nainappa kallata dengan pertimbangan makkada, iyaro puasa Sawwaleng siuleng bawa wettunna. Iya tosi ko kalla malampeni wettunna sitaung. Ah, berarti to macapa asanna iye. Ya, to macapa. Apa samanna ijani ngaleta tuo sitaung. Ya, pakkoro. Tapi, yeko tasedding makkada, deko je gaga tanra-tanra nama tinggal di sisi kue, yeko nama rigaga tu apa na tahu lah. Nainappa kallata. Ya, bahkan ketika pura ubaca Al-Fatawa karena itu kita ero karanganna gurutta Asia Safar. Beliau pernah menjadi mufti, ya, bisa mengeluarkan fatwa di Al-Azhar, Kairo, Mesir. Engka apa lemah, bro? Napatwakan iro gurutta Asia Safar makkada, bahkan dena marigaga naseng napasijama tauwe puasa kallana sibawa Sawwalenna. Ah, napasijamai. Bettuanna iyaro engka kallana, uleng Ramalang biasa, Kalla nasaba halangangngi ga ko makkunrai, kalla nasaba lasana ga ko burane, iyarega dalam perjalanangngi pura makkalla biasa uleng Ramalang, naniakengngi tuli kallana iyaro uleng Sawwaleng, naniakengngi paccetoi puasa Sawwalenna. Pakkuaro. Jadi, naniakengngi suluri kallana ri uleng Sawwaleng, naniakeng to paccei puasa Sawwalenna. Jadi, narekko lima kallana, lima kallana umpama uleng Ramalang labe'e, naniakengngi suluri ro kallana ri uleng Sawwaleng limae, natambaini bawang tesso, genne'ni, leppe'ni kallana, genne' toni puasa Sawwalenna. Waro sama kalau gitu. Tapi hati-hati ki. Naseng guru taro. Hati-hati ki. Apa jattiamma naseng engka tau salah niat. Ya. Ammengngi naniakengngi mappuasa Sawwaleng, melo paccueki kallana, de jadi. Kamanna matu jami kira jama-jamani makkeda, uniakengngi mappuasa Sawwaleng, upaccue kallaku. Leppai puasa Sawwaletta, de naleppe kallata. Pakkuaro lebih bukan salah niat ki. Magi napakkuaro, pakkarona gurutta, apa iyaro kallai wajib, puasa Sawwaleng sunna. Na de nawedding maccue wajib e ri sunna e, tapi wedding mo maccue sunna e ri wajib e. Pakkuaro sama lebih itu. Kira-kira tega tapile? Yo? Tega tapile? Iye garo najamai pangulutta Aisyah, kallana yolo nappa Sawwalenna, iyarega Sawwaletta yolo nappa kallata, iyarega kallata taniakengngi pasijama ri Sawwaletta. Tega tapile? Iye ko akhera insya Allah ko kamalemma najaji mua. Bahkan wedding pasijama tellu. Naseng gurutta. Wedding pasijama tellu. Pekko guna napasijama tellu. Iniakengngi suluri kallata ri uleng Sawwaleng, paccei puasa Sawwaletta, kemudian to mappuasa essona Senin nennia essona Kamisi. Lolongenni appala kalla leppe'ni kallata, runtu toni puasa Sawwaleng, runtu toni appalanna puasa Senin dan puasa Kamis. Ariaseng mappasijama tellu. Iyanaro kapang puji ladde. Iyanaro kapang puji ladde. Engka makkutana makkeda, maga pada Ustaz ko takko megai kallata na puasa Sawwalengnge? Hah? Umpama kebetulan engka to mappuasa tellung esso uleng Ramalang. Pammulanna bawang, pattengngana, paccappurenna. Nappa puasa Sawwaleng, engkani bawang essona. Iya tu mappakkuro, de natambai, iya mi tambai, narekko engka kallana tellu, berarti nasuluri kallana, natambai puasa Sawwaleng tellung esso. Iyarega kallana limang esso, naniakeng massulu kalla, natambai mi bawang sesso, dan ini puasa Sawwalenna. Tapi iya ko megangngi kallata daripada jumlana, bilanganna puasa Sawwaleng, aja natatambai. Nappa engka si makkeda, maga tosi pole Ustaz narekko dena to mappuasa Ramalang. Iyanaro bawang puasa Sawwalengnge jama. Apa malebbi pe engka hadis Rasul makkeda, "Man shama Ramadan tsumma siyam fi sitta ayyam, sitta ayyam fi syahri Syawal ka siyami dahri kulli." Nigi-nigi mappuasa enneng esso, mappuasa Ramalang, nainappa mappuasa enneng essona ri uleng Syawal, mappada laona to mappuasa sitaung matteru-teru. Berarti sesso puasana tauwe ri uleng Syawal, mappada angke'na puasana tauwe dua mpuleng. Maka dia tu mappapitu pale'na, iyanaro puasa enneng essona ijama, mappada nitu ko mappuasa ki sitaung matteru-teru. To salah paham si bangsana iye. Iye, apa magai, iyaro puasa Syawwalengnge sisompungngi sibawa puasa Ramalangnge. Tapi to makkeda Nabitta, nigi-nigi mappuasa Ramalang, nainappa napatteru puasa Syawwalenna. Apa kero? Nainappa napatteru. Jadi nakkeda Nabitta, nigi-nigi mappuasa Syawwaleng enneng essona, tapi nigi-nigi mappuasa Ramalang. Jadi narekko engka tau de namelo mappuasa uleng Ramalang, nasaba de to gaga osoro, iyaniro puasa enneng essona Syawwalenna melo najama dengan niat runtu appala, runtu appala sitaung puasa kaleku, de najaji puasa Syawwalenna. Apa karo dalam itu, Pak, mega tu biasa lo pakkanre akkalenna. Iya, mega tu biasa lo pakkanre akkalenna, nakali, samanna lo cau pamalika. Alena lo pakkanre akkalenna teman-teman itu gangkanna, ya, siapa-siapa ni riasengnge dede. Apa karo dalam itu, karena Allah Ta'ala. Ini yang pertama. Yang kedua, kadang-kadang kebaikan mappettu jama narekko pura Ramalang, Iyanaritu abessangenna tau. Alabongenna tauwe ri uleng Ramalang, kadang-kadang de natteru ri kaluanna uleng Ramalang. Coba kita Bapak Ibu, narekko uleng Ramalang, oh, luar biasa. Maka de perlu ke masjid, Ustaz. Bennengngero abessangenna, alabongenna jamaah masjid ko uleng Ramalang pada ko uleng-uleng laingnge, lari siratu bangunanna masjid. Ayo. Bayangkan ini, 1 juta. Nah, calon juta, Pak, 200 juta lebih ya. 300 juta lebih ya, calon juta. Coba kan ikut uleng-uleng 300 juta tanah. Kusurai ke sana, sana, kusurai, Pak. Sama lana ya. Siaga tama tu, sama lana. 40 juta. Iya ko uleng-uleng tama 40 juta tu, berarti 10 bulan ke depan 400 juta. Iya, ko 400 juta kami dia ko dinakenna. Tapi kadang-kadang ada kejadian, narekko purani malleppu tau, samanna tedding ro abessangenna tau sesa. Ya, mumpuni kekke'e, pole keddi'e, engka toni pole sedani. Kikki'e. Agar lebih karena Puang Allah Ta'ala. Padahal sitonget-tongenna, iyaro abessangenna tauwe ri uleng Ramalang, pabberena, passidekkana, sekke'na, tidak dipungkiri makkeda sisala allessi-lessingenna ri uleng laingnge. Tapi bukan berarti tomatoa malebbiku, iyaro bawang ulengnge naparelluki massekke, massidekka ni. Namuni uleng-uleng laingnge narekko narakkani sipakkekkereng ro waramparatta ro, iyatoro uleng laingnge, iyatoro umpama saliwenna uleng Ramalang naratte aunna, attemmungenna iyaro wonna ro, waramparang ibola, ipassu aja na petani uleng Ramalang. Anu ya, naratte aunna, kemudian cukup 1 juta ya. Nah, ini kadang-kadang tomatoa malebbiku, dia kejadian ke Indonesia. Iya, orang kalinga ada ceramana, PJ Ustaz ke televisi, di hari uleng Ramalanna, menarik sekali. Maka dia Ustaz, bennengnge naseng tau nakennai naseng sekke waramparanna, melo manengngi mappessu sekke naseng ko Indonesia, najamin degaga ko peddi ko Indonesia. Apa nuna reke-rekena ro Ustaz, 300 triliun sekke'na sellengnge ko Indonesia. 300 triliun. Iya, iya ko bennengnge maddeppungeng maneng ro 300 triliun. Wedding jaji tomatoa malebbiku, degaga to peddi, degaga to mariawa ni ro pakkennonna tuo ko Indonesia. Tapi aga kajajiang? Wedding kapa yang ngerama tu beberapa tahun yang lalu, satu biasa tau Toni makkere sekke ke Jawa. 30 bawang sebbu ro ampello. 30 bawang sebbu ro bisanna ampello, melo nabbagengang. Maegana tau antri. Ih, onro egana tau antri, wettu 20 ke 30 ke tau mate. Ih. Ya. 30 ki? 30 seddi tau mate, wettu bukkai ro bisanna ro ampello naterima Allah, 30 sebbu. Dan yang paling menyedihkan, de nasiaga sana, engka siseddi tau Togi ko daerah Bali. Ya terus seddi tau ro ngerang, ya kalau dia. Engka tau Togi ko Bali, tapi dari agama Hindu. Melo bage-bage ro sembakona. Sembako ya, sama sembilan bahan pokok, ambe-ambe to sina bagian. Tapi dari agama Hindu. Egana to tau antri ro wettu. Onro egana tau antri, enneng seddi tau mate. Enneng tau mate. Itelusuri ro tau mate, ternyata selleng. Allah, Hindu mabbage, selleng mega mattajeng. Mate. Sembako itu punya nana tadi. Maka ada yang menarik. Kemarin waktu penutupan lokalisasi pekerja seks, pekerja zina di Surabaya itu, di Jawa Timur, pakkamponna to mappangaji ko Jawa Timur, Gandoli. Engka seddi makkunrai pura wawancarai, to itu saya wawancarai ro makkunrai. Apa makkeda, adega di missengngi jama-jamangnge nacca pemerintah, nacca agama, magi najama, Pak, selleng ero. Makkeda ro makkunrai, ayo, itu makkeda de missengngi. Nah, kebetulan nanti sejak pura tak mancaji peserta musabaqah tilawatil Quran. Sama. Pura mancaji pallagu, makkunrai. Najama ro jama-jamangnge. Itanya, itelusuri terus makkeda, ada hal sebab mujama jama-jamangnge. Lagi-lagi alasannya yang mendasar persoalan perut. Uji ceramah sebelum minum mandi, je nabi lalu diambil. Terus je makbal we. Iya, to melo je mappake tu na degaga wedding yelliang, pakiang yelliang bello-bello. Macagi jama-jamang yang macam ni. Ya, na duduk. Ala, ala, duduk, na duduk mana ni? Kalau mana ganggu cuma tu, kerimun. Saya sempat mengambil kesimpulan. Maka kata, hati-hati ni, menurut sellengi ko Indonesia kira. Magi nappakkolatta maneng ri ero kedo-kedona selleng sisa ko Indonesia. Kasi mana kita selleng ko Indonesia. Mate nakorbankan nasele nyawana gara-gara dui 30 sebbu. Mate nakorbankan nyawana gara-gara tembako. Nakorbankan iyaro alebbirenna naseddi makkunrai nasaba gara-gara wettang, gara-gara babuana. Ini kasi ini mana kita selleng kiri-kiri ko Indonesia nappakkoro. Tapi wale sampel, ya, bahasana ini ko Wajo, wale dasar umpama sellengi ko Wajo, deto sedding na cocok. Ko makkadaki kasi mana selleng ko Indonesia. Matu aseng, bahasana ko Wajo, Bapak Ibu. Makkokkoe daftar jamaah haji tunggu di Wajo, 13.000 lebih. 13.000 lebih, hampir 14.000 daftar jamaah haji tunggu di Kabupaten Wajo. Na jatana Wajo, iya taungnge 300 ni bawang 20 tau menre, iya taungnge. Bennengnge tau-tau menre 300 ni bawang 20, berarti 10 tahun ke depan nanti 3.200. Aro. Yekko 20 tahun ke depan, nappi 6.400 menre, na 13.000 mattajeng. Berarti hampir 40 tahun. Yekko mattori tau yessoe ko Wajo menre Mekah, hampir 40 tahun pa nappa naratti wettunna menre alena. Yekko degaga perubahan kebijakan, ko kita mappakko, mudah-mudahan tahun-tahun ke depan itu perubahan. Apa istri-istri ada tau kan cuma apa ada, tapi sering 400 lebih. Tapi ini cedde lagi ya, 120 ya kan. Iya. 13.000. Saya mengatakan begini, iya 13.000 lebih. Tau engka maneng duina ko bank, mariawana 25 juta seddi tau. 30 juta seddi tau. Mannessa dena gari-gari duina ko bank. Engka. Iya ko Sulawesi Selatan, siaga kira-kira daftar jamaah haji tunggu? Iya ko Indonesia, siaga kira-kira daftar jamaah haji tunggu? Tau engka maneng duina ko bank 25 juta, 30 juta. Berarti dena cocok ko makkeda tau kasi maneng sellengi ko Indonesia. Lalu sama kalau itu, maka kalau itu kejadian, apa ko kampung saya? Walani kesimpulan masyarakat. Oh, ternyata engka seddi rokong ri agamata, nateppa sellengi ri ko accapa-capa'na. Engka seddi syariat, nacapa-capa tauwe ri sellengi, de najama tau. Aga ri kalau itu, iyanaritu rokonna riasengnge tette. Saya berani mengatakan demikian. Oke lah, mega di pallawangetta, istri-istri selletta, merasa bersalah narekko merasa berdosa ko dena sempajang, merasa bersalah dan berdosa ko dena puasa, merasa berdosa dan bersalah ko kulleni warampara watakkale deni sabu Baitullah. Tapi mega di pallawangetta, istri-istri selletta, iyanaritu kulleni wajib massekke, naratte toni sibawa sekkero waramparanna, na dena pasti sekke'na, na de gaga perasaan berdosa dan bersalah. Nah, inilah yang terjadi, menyebabkan terjadi fenomena dan kejadian-kejadian yang sangat menyedihkan di dalamnya di kampung tak total di puncak haji. Padahal makkedai anre gurutta Quraish Shihab, 30 ayat ri lalenna Al-Quran. Ya, 38 ayat ri lalenna Al-Quran. Parenta tettongeng sempajang, napasitonra Puang Allah Ta'ala, apa pulengenna iseng tekke. Wa aqimus shalah wa atuz zakah, wa aqimus shalah wa atuz zakah, wa aqimus shalah wa atuz zakah. 38 ayat riruntuk ri lalenna Al-Qurangnge, ayat yang memerintahkan mendirikan salat yang Allah gandengkan dengan perintah untuk melaksanakan zakat. Apa maknanya ini? Sementara itu maknanya adalah ketika seseorang mengatakan begitu pentingnya perintah salat dan begitu berdosanya bila kita meninggalkan, maka kita pun harus mengatakan begitu juga pentingnya perintah zakat dan begitu berdosanya bila ada orang yang meninggalkan zakat. Narekko naratteni sifat sekkero waramparang. Makanya kita terlebih kuat kita sini. Idi bangsaena pallolongetta lalenna passitaungnge, kira-kira senilai 92 gram emas. Wajib itu tapettu 2,5%. Itu pendapat yang pertama. Pendapat yang kedua, narekko engka tau pallolongenna senilai 520 kilogram beras, lalenna sitaungnge wajib napettu 2,5%. Berarti, iyeko 520 kilo berre, iyeko tappi 1000, yarega 8000 berre e kilo, berarti 4 juta lebih sedikit. Ko engka nabita 4 juta, monro ri sitaung yappunnai iyaro, wajib tapettu cekke'na 2,5%. Siaga 2,5%, Ibu? Itu namanya 20 bawang 5000 lalenna 1 juta. Berarti ko 4 juta, 100 ni bawang 1000. 100 ni bawang 1000 cekka. Berarti 3 juta 900-na, iga mappunnai ro? Appunnatta, iyanaro hallala yanre. Tapi iyaro 100 sebbu pole 4 juta, hallulu yanre. Ebara laona bale, iya si taccedde bale, engka mabello yanre, wedding to yanre, nappedeceng ri seseta. Aganna, jukuna bale anre, mappedeceng ri seseta. Tapi bukunna bale aja tanre, makkasonami ri seseta. Iyaro bukunna bale, iyanaro 2,5%. Tapi engka to tau liwa jokko'na, liwa ngoana, iyako manre bale namo bukunna lo to manre. Dega nasetangengi to cie, nadde. Iyako nadde ni tauwe makkasonang ri sesena. Makkutoni ro tau televisi, iyako engka na waramparatta, naratteni sipassekkereng, apa kalau male pendapat yang pertama senilai emas 92 gram atau senilai beras 520 kilo, ya, naratteni sipassekkereng, na de tapessui, iyanaro 2,5% bukunna waramparatta, narekko yanre jero, makkasolang ri seseta. Makkasolang ri seseta. Jadi, dia itu namanya 2,5%. Termasuk ni ulawengnge yappunnai makkunraie. Yeko engka makkunrai punna ulaweng, 82 gram. Monro ko bolana. Tapessu tekkana 2,5%. Siaga kira-kira lise'na ero ulaweng ko tabalu 82 gram. Tapessu 2,5%. Iyeko perhiasan mua, perhiasan mua. Bettuanna e. Iyatu na mega. Iyatu na mega masa 10 gram, masa makkeda yawana 50 gram perhiasan. Engka to makkeda yawana 10 gram perhiasan. Iya, iyatu na kena sekke. Tapi mega to pakkanre akkalenna. Iya. 90 gram, kurang 2 gram. De naparatteni 92 gram, tuli asserami bawang pulona gram ulawenna. Supaya de narapi sipassereng. Iye. Dengan bahasanya perhiasan. Engka tu biasa masalahnya ro. Nasa perhiasan itu biro-biro, cincin nasa maga, dan atau emas cincin. Tapi namun sini engka tu ulawenna. Iya, kadang-kadang putanna ulaweng to, Pak, putanna ulaweng to, nah, ini anu ni, perhiasan ni, iya, kalau ini lagi Puang Allah Ta'ala. Iya, narekko taissenni aleta sama tertipu, taissenni aleta makkeda wedding dipassekki na dita pettu sekke, kalau suppakan kalau ini menitutu. Iya, terutama makkunrai sesa, makkunrai sesa. Iya. Apa itu pemakasih makkunrai, iyeko engka lakkenna umpama mappiara bembe, 40 bembe, ka weddinni pettu sekke'na seddi bembe umuru sitaung masuk tahun kedua. Iye, 40 pa bembe. Tapi iyeko makkali-kali, manu yasenna, makkalenni iyaro pappiara bembe, de namelo pakkena bembena 40, tuli 30 sara mano. Kira-kira iyako melo sikenna 40 nabalu siteki. Jadi de nengka narappi sipassekkera bembena. Naruntu'i de namappahangi. Genna 39 bembena, lakkainna, massubu-subu melli bembe segi. Napakkeda 40. Tappa nabilang lakkainna, bilangi gare bembena. Kira-kira. Oh, kenna 40. Makanya, magi na tattamba tiga mani. Na 30 asara bembeku matteru-teru, jadi kenna 40. Ah, amaccangenna makkunrai bangsana iyaro kerja sama dengan zakat, dengan suaminya mengenai perkara zakat. Tapi narekko makkunrai de napahang, narekko meloki genne 40 bembe'na lakkainna, nabalu si seddi. Gangkanna de nasenaratu sipattekkere ko mappakkuru meni turu Puang Allah Ta'ala modal itu. Ya, itu makkatolanna tu Pak, Ibu, Puang Allah Ta'ala melo marana, biasa megangngi nalai. Iya, daripada niloi Puang Allah Ta'ala, sebab baru-baru ya. Ceritana tadi ya, kena ditake kurapan, maka dikejadian ini kita. Iya, naseng iya, purai tarala bolaku 1,5 miliar. Engka bolaku nasa tarala, iyaro bola iya nasa, di upake mabbangung bola, de nengka upeddori. Ya, Pak, iya tu bola ibu, iya tu bola, Pak, tu narekko dita iyaro tapake mabbangung bola, de nengka tapettu sekke'na, wajib tapettu sekke'na iyaro bolata. Iya. Narekko angke'na iyaro bolata, iya berarti dipassekkereng. Ah, wajib tapettu. Kecuali narekko iyaro dita tapake mabbangung bola, purai tapettu sekke'na, de na tapettu sekke'na iyaro bolata. Ah, maka kalau itu intervensi kuat. Ya, kecuali pettu. Kita mau bawa narekko rumah tempat tinggal. Kecuali narekko engka bola tabangun, tapi berpenghasilan. Umpama hotel ga, tapake ga makkos ga, tapassewangi ga, iyaro wassele'na bolata tapettu sekke'na 2,5%. Ah, pokoknya kalau itu karena Puang Allah tadi, tadi bilangnya, tadi saya ngerang-ngerang, ngerang bolata, maka dukung tapettu sekke'na yari mana deh. Iya. Narekko depa, tapettu sekke'na. Namun tidak mana. Termasuk kendaraan. Itu kendaraan satu. Narekko yappunnangi ro kendaraan taro, abang ada leppe cicilan. Ha? Yappunnangi hak penuh cicilan, leppe cicilan ro kendaraan, nangke'na ro kendaraan, narapi sipassekkereng. Iya, senilai 92 gram emas umpama, wajib tapettu sekke'na ro kendaraan, namun tidak mana. Kecuali narekko kendaraan tapake mappappa, hasilna ni tapettu, matteru-teru. Ah, apa kalau itu? Jadi narekko 92 gram emas, kali 500 ina, kali 500 gram, kali 500 sebelumnya kira berarti cair. 40 juta lagi ya, 10 juta. Berarti ko motor 45 juta dia kata apa lagi? Ya, apalagi dari kecil demi motor. Tapi dari foto, 100 itu pentingnya ya foto, 2 juta 500 aja. 2 juta 500. Nah, ini cerita dari kita, faktor gede. Gede, gede. Nasa terlalu kurang 1 miliar setengah. Iro sekke'na nasa 37 juta setengah. Iya, Pak, tetap di miliar kan 25 juta. Iya, kalau 2,5%. Mulai ke 500 juta berarti 30 juta. De, upaleni nasa, upaleni. Upaleni nasa ada 37 juta setengah. Tapi nasa, depa na sempa wa bagenni ro kake, pura upaleni. Iya. Iyaro naseng ellinna sisala ro bolaku, wellingengngi sampai naseng barang, melli takkai, di kueka. Woi, naseng Surabaya, di Jakarta, kalau tak pura naseng melli takkai kueka. Kana naseng ero, kai golli. Ah, engka sewa wettu, iyaro kai naseng ro, napettui naseng karyawakku, Pak Jamaat. Pettui ko saliwenna toko. Tapi ero tokoku mega naseng palla'na. Ikunci naseng. Tellu ga naseng ala isi berlapis ero palla'na. Maneng ka naseng tubunna cappu, maneng naseng ro kainna angke seddi oto paleng. Cappu ye, tadde, ero agaga. Uranna-ranna ina tu kisah-kisah alai tu pakai, oh, gara-gara iya naseng 37 juta setengah naseng pecah lagi. Purani naseng upalle, depa sempa ubage. Marala Puang Allah Ta'ala. Megangi naseng nale daripada 30 juta sipato'i wakilang. Ah, jadi hati-hati ke, semua terlebih kong karena Puang Allah Ta'ala, amang melo tu jaro, tapi dia kena mappattimpu jari ke mappattajeng, akhir manuki, manuki, manuki. Makanya saya sering sampaikan itu kepada teman-teman, masyarakat ini mabelloe, aja taratte, yaro ini mabburu-buru massekke, aja dia senero, tatajeng mattemuna taunni. Aja tatajeng ro mattemuna taunni. Nangka sirekeng ro pendapatan, nangka si pallolongetta, tapessu memang ro 2,5% kaminang mariawa. Jadi, apalagi ko degaga perhitungatta. Kecuali narekko makanja perhitunganna, sai bangsana direkturta. Haji Mulyadi, Haji Bangunan, makanja itu stokna. Iya, mappamula iyaro pengeluaranna lalenna iyaro taungnge, narekko maneng, naukka bawang, lalenna narekko tama ki Ramalang, naukka. Pangelli banna bawang iyaro taungnge, pangelli solarna bawang iyaro taungnge, 800 juta. Iyaro de' gaga Ramalang. Iya. Amasena Puang Allah Ta'ala sama kalebbiku. Iya. Pura ro pasti sekkana, tapi kita sedih gaga Ramalang. Iya, ini dia, dia ini makasih ati cerita apa? Pernah kasih keuntungan, tapi 2,5%. Bahasana termasuk pegawai. Iya, uleng-uleng apa tu? Uleng-uleng. Iya, paccarama aga. Narekko aga sudah tidak ada Puang Allah Ta'ala. Ayo, mata aja nih, bro. Apalagi ko makalebbi ko engka masih Puang Allah Ta'ala, iyaro de' ega, nah, weddingnge nonro, apa tu biasa, siko casenna, siko engka, siko cappu. De' nengka nonro, magai, nasaba, nengka sila boleh, mappikiri sila tambai, sila tambai, sila tambai, gangkanna de' namajaji, rekeng ero sila. Ayo, aja tapacci memeng, apalagi nanti pertanyaan. Iya, ko pertanyaan, bangsana pakkalungi, pakdare, makkeda metto Puang Allah Ta'ala, "Wa atu haqqahu yauma hasadi." Pada saat setiap hari panennya, tapacci memeng. Iya, ko perlu de'pa nasempa menre bolae, tapacci memeng. Apa iya ko menre ni bolae, apalagi narekko mappenni, mega topa jumlana, oh, macam ini kiri. Iko tak 200 juta tekke nakkuwi, semacam otak Muhammad ini, de' bahkan akan lagi. Ini pake mabbene 200 juta, siaga makkulle nakenna. Yang ingat tanah kapi ini, siaga nakenna, itu waktu lebih kong karena masih pengalatan. Nagaru-garu ni, kita narekko menre ni bolae, kemudian mega topa jumlana. Makanya aja, katanya niko pertanian, galu 5% kami nama riawa. 50 sebbu, lalenna 1 juta. Apa berkata itu karena masih. Insya Allah, itu kiri kuresta. Iyaro tajjagai sekke'na, jagai passidekkana, pammasena Puang Allah Ta'ala. De' nengka nasolangi. Sekke' de' nengka nasolangi riasengnge passidekka. Iyaritu biasa solangi tauwe, Pak, selingkuh. Apa mega itu biasana selingkuh. Iya, mega biasana, apa? Iya, ku mattelepon ero selingkuhanna, makkedanya, "De' weddingengnga pulsa, wakkukkewa tu benenu." Nanti ngasih pulsa. Nah, de' weddingengnga pulsa, ucai benenu. Istri mesti pulsa, karena mega biayana. Iya, na cau 2,5%. Iya, kesan itu dengan apa lagi? Tapi narik peserta dia apa lagi? Jadi, nenge susse, passidekka, solangi kai, masolangi di masse, masolangi di jago, masolangi paha, palu Tuhan, solangi, paggago-gago sidekka maneng, paggago-gago maneng, insya Allah. Jadi, surat itu lebih kunci yang sudah pengajar. Sama sila pengalatan, sama di sini timun. Iya, sama sila pengalatan, jalan-jalan mana pun sahana. Ayo, namun pengalatan, memuar, insya Allah, saya, keluarga saya, dan kepada kita sekalian ini, saya ini pengalatan, akan suami di mana sudah memasang saudara. Dan yang paling penting, pattukenna sekke, tappa mega to, sekke, sekke, tapi dia malah ada pattukenna, tidak tepat sasaran. Jadi masih ini bang, masih nongkosoki, na tepat sekke, na kada kuat sama raja. Iya tu masih, iya, narekko melo pittamai, pattamai sekke'na waramparatta atau masjid, cuma bagian seperdelapan saja kami tanre. Itu pun masjid, itu pun masjid sama terlebih yang ada sarana pendidikannya, yang ada media dakwahnya di situ. Yaitu masjid cuma di tempat ibadah. De' ladde nakenna sekke yaitu masjid. Kecuali narekko engka masjid yonroi mappangaji, yonroi pengajian, yonroi engka dakwah dan lain sebagainya, berarti kita dibilang kena, itu pun cuma bagiannya seperdelapan saja dari asnaf-asnaf yang ada. Ya, apa berdoa itu, narekko pattama sumbang ke masjid, nanti sekke. Ya, kenapa itu masalah itu? Delapan asnaf tetap sasaran pertamanya kepada person ataupun orangnya. Lembaga boleh menerima bila ada kegiatan fisabilillah yang mengarah kepada perjuangan agama. Barangkali demikian yang saya lakukan karena Puang Allah Ta'ala. Bapak lakukan doko-doko, boleh-boleh. Care'na to makkedai guru Saggani, naruntuk lalenna sese citta, nigi-nigi nakenna sara ininnawa, sara ininnawa urusan jama-jamatta, urusan pinrengga, urusan bene ga manenna, anak ga mabetta, nalorangi gurutta, tuli dibasa la haula wala quwwata illa billah, esso-esso, aja nakura wekka siratu lalenna sassesso. Ya, betul carana, ya, ibaca wekka 20, tungke-tungke purata massempajang, wekka lima ki massempajang, berarti 20 kali lima wekka siratu deni seddi. Mamare masyarakat insyaallah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.